kalang lo. Ahok lo dak abang ke ini ke Kara Gaon SGB under lo. Aphi tame nelitum Kara Karbi Anglong Rong Asar Amei pensi pini abang ke dak SO sir atum ta mondol office pen vang-iklo, lapen magistrate atum ta dolo, pen nelitum aphan sitame nanghanglo, pini dak spot along. Alangtum kevang along sir atum magistrate mate la SO sir atum kevang along nelitum ta nanghanglo, Kara ahin pen ta dak nelitum nangchetong-unlo. Area abang ke Kara Gaon Block 1. Lasi ini ke laso aphrang ta la Garo atum la amalik non klembom ke la along le ke, laso along amalik binong atum la nelitum Kara Central Committee along ta alangtum case nangpi-iklo. Je laso aphuthak abang laso nang-ingsai pi nai. Alam alangtum nangpu pen nelitum party hini aphan abang ta alangtum aphan ta hanglo, lapen la Homnath Sharma, laso asarbura Ashok Sharma pusi pu, alangtum aphan ta nelitum alo palilo, sa alangtum abang ke vang-ik-e. Laso pen ako batai hini second time ta ako nelitum sonthot alangtum aphan ako la first party, second party aphan ta hanglo, sitame la Ashok Sharma atum abang ke vang-ik-edet. Lasi laso ateng pen chinidamlo pulote alangtum abang ke lason kechok-o mate kemesen lason le keklem kali, ako dak border area abang alangtum lason kisiman atum do, asitin a-Nepali aphan pu lap le, sitame kisiman a-Nepali atum lason bang alongle konane apatta pen po located po alangtum pini abang ke dak spot along theklong abang ke laso alongle abang ke laso a-Garo atum alongle abang alangtum abang ke konane Bihari aphan ta jor-etlo jo, lapu non construction ta suli bomlo, lapu ne Marwari aphan ta jordetlo. So nakthaksi alangtum la alongle abang ke 14 bigha pusi pu. Sitame non dak abang ke alangtum abang ke jor-ik laplo. Pen angbong nelitum dak ARO office ta record langdam-iklo. Sita halaso record along sitame hala dak abang ke la Garo laso amen ta hadak dak number do. Amat hadak abang ke pabong along check amat alangtum ke konane NC patta pu pensi located. Jo lason jo. Lasonsi klemtap klemphu lo alangtum. Nge komane komane a-Bihari aphan, a-Marwari aphan abang ke alangtum abang ke lasonsi jor laplo. Nge lason jor jorpo alangtum abang ke lahai atangka ma abang ke ho Nepal si alangtum abang ke hem ri chikim dampo, dak abang ke lapusi tangka ma kave asonsi kacheplang. Ako anisi lason pote latum abang ke PO PO ke jordetji. Lapen ladak non Gautam Bosti pu inut Gunaghar Gautam pu alang ta rong asar gaonbura pu chikronglo, sitame nelitum Kara along ta recognize ave, Kra along masa recognize ave. Alang abang ke non ta laso Ashok Sharma atum along sitame laso Nepali atum along ta alang kacherapdun do pusi nelitum arlo arlo pen birta long. Lasi non nelitum abang ke la Kara ahin abang ke lason klemtap klemphu lapen la duplicate patta lason bonai tap bonai phru abang ke jortap kejorphru abang nelitum abang ke la Borjan Havar Amei neli mala president lason abang nelitum abang lang charidunji. Lapen lason abang nelitum abang ke kroidunde. Ahokpet abang alongsi nelitum abang ke cherapdunji, chetodunji, lasi pini abang ke laso magistrate mata vanglo. Alang mata alangtum laso Ashok Sharma atum aphan hanglo, sita vangvedet. Ako SO atum ta vanglo, sita alangtum vangvedet. Dak masi thekdaklo je alangtum abang ke keklemtap keklemphu pen duplicate patta pensi alangtum lahai keche kebe aso atum aphan alangtum longle abang ke jortap jorphru detlo. Lasi ahokpet abang ke la amalik binong la Garo atum aphrang atum mo ta nelitum arjulo, dak along abang ke Garo atum alongle apelang si. Lasi a-Garo ke ini ta nelitum Sixth Schedule alongsi dolo. Lasi ahokpet alongsi nelitum abang ke Kara ahin abang arjapdunji, mate alangtum alongsi kopima kesung keboi along sitame nelitum ke la ahok alongsi dodunji. Nelitum abang ke. Labangso alongle kejor pu ke nanglitum ko-an thek ponlonglo, ko-an ahok abang? Kejor pu abang ke non alangtum nangchethan-iklo ke la non a-Garo atum nangchethanlo. Alangtum ke aphrang kejor laso a-gift deed pu lason ta ave. Pen chita bohi along ta laso Ashok Sharma aphan hala dak jor-etlo pu laso chita bohi along sui maridun pu jo lason ta ave. Nelitum sitame hadak dunlo, check dunlo, hadak ave, lason ave, ako alangtum pi ke pi longle. Ashok Sharma ke na sor? Ashok Sharma ke ini ke dak aphrang ke Gautam Bosti si do alang, sita non abang ke chevai-etlo pusi pu. Amat non asopo Homnath Sharma pusi pu la, laso logot si la inut banghini ladak lason atum angbong ta lahai keklemtap keklemphu laso a-team dolo, atum pensi klemrap pensi lahai atum abang ke lahai klemtap klemphu pensi pini arni jo ladak ilitum border area along alangtum abang ke lasonsi kebe keche aso atum abang latum abang ke alongle kejor lang pai bhari ahat do latum. Lasi lasonsi pudai, lasi nelitum abang ke labang ke kroikre. Non atum abang nelitum la Kara Central Committee pen punoi Havar Amei nelitum pusitame labang ke nahok noi lason ahokpet lapen lason klemtap klemphu kebe keche aphan kejortap kejorphru abang nelitum abang ke kroikre. Labang nelitum tengthipji pen nelitum abang labang arjap thipji. সুভাষ চাংমাৰ আছিলে। মাটিটো ইহঁতে নেপালীক দি যোৱা নাই। এতিয়া ইহঁতে নেপালীকেইটা কি কৰিছে, বিহাৰী আৰু মাৰোৱাৰীক বিকাই কেনা গোটেইখিনি পইচাটো ইহঁতে কি কৰিছে নাজানে। এইটো কাৰণে আমাৰ মাটি আমি অধিকাৰ আছে, আমি মাটিটো নেৰিম, আমাৰ মাটিটো আমি পাব লাগে, এইটোৱে মোৰ কাৰণ। আৰু ইহঁতক মাটি দিয়া নাই, ইহঁতক দুইবাৰ তিনিবাৰমান হ'ল, মণ্ডল অফিচত মাতাটো, কাৰা এছ'চিয়েশ্যনো মাতিছে, ইহঁতি যোৱা নাই। আমাৰ কেইটা গৈছে, ইহঁতক দুইবাৰ তিনিবাৰ হ'ল মাতাটো, ইহঁতি হ'লেও তথাপিও যোৱা নাই ইহঁতি। কেলে ইহঁতি কাগজ নাই? কাৰা এছ'চিয়েশ্যন মানুহবোৰতো কৈছে, "কাগজটো আনিবি, আপোনালোকৰ কি কাগজ আছে, পাঁচটা, দুইটা হওক, তিনিটা হওক, কাগজটো আনক।" ইয়াতে আনিব নোৱাৰে, ওলাব নোৱাৰাৰ কাৰণে ইহঁতি যোৱা নাই। আজিও মেজিষ্ট্ৰেট, এছ অ' ছাৰবোৰ আহিছে, আজিও ইহঁতক ফোন কৰিছে ইয়াত আহিবলৈ, ইহঁতি অহা নাই, ফোনে ৰিচিভ কৰা নাই। আচল মাটিৰ নামটো কাৰ আছিলে? মাটি সুভাষ চাংমা। সুভাষ চাংমাটো কাৰ আছিলে? মোৰ শহুৰ হয়। আচ্ছা। মই তেওঁৰ ডাঙৰ বোৱাৰী। আচ্ছা, এইটো মাটিটো বিকি দিলে বোলে, এইটো কিমান সঁচা আছে? এইটো বিকা নাই, মাটিটো দিয়াই নাই। দিয়া নাই ন? দিয়া নাই। নীলা মমিন। আপোনাৰ মতা নামটো? সুভাষ চাংমা। আচ্ছা, এতিয়া কাৰাগাঁও ব্লক নম্বৰ 1 ফ'ৰ লেন ওচৰত এইটো আপোনাৰ মাটি, আপুনি কোনোবা অশোক শৰ্মাৰ কাৰণে বিক্ৰী কৰিব পাইছে? বিক্ৰী কৰা নাই, বিক্ৰী কৰা নাই। কিবা লিখা লিখি আছে? নাই, নাই, দলিল চলিল? নাই, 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 একো নাই বাবা, একো নাই। তো আপুনি এইটো মাটিটো আপুনি কি বিচাৰে? নাই, মাটিটো মোক লাগে। মইতো এতিয়া বাৰী তিৰোতা হয় দেই, বিধৱা তিৰোতা। হা, এতিয়া মোকতো কোনে চাব? কোনো চাওঁতা মানুহ নাই বাবা। তো আপোনালোকে এইটো মাটি বাপচ লাগে না? তো কিমান বিঘা নিচিনা হ'ব এইটো মাটি? 14 না 15 বিঘামান আছে। অ, দে, ঠিক আছে। আৰু এইটো মাটি আমাৰ হৈ গ'ল জানে, আৰু আমিহে এইটো পাব লাগে। এইটো 14 বিঘামান হ'ব নেকি, হৈছে, আছে বোলে। আপোনাৰ নাম কি আছিলে? লিভিং মমিন। আচ্ছা, আচ্ছা। আৰু যোনটো এইটো মাটি ক্লেইম কৰা মানুহটো কি মানুহ আছে? নাম কি আছে? ক্লেইম কৰা মানুহটো কোনে বিক্ৰী কৰি, এতিয়া এই ভাল ঘৰবিলাক দিয়াটো মানে ঘৰ মাটি কিবা কৰিছে না, গঠন হিচাপ না কি হিচাপ দিছে, পট্টাটো দিয়া নাই। আগত লিখা লিখি আছিলে নেকি? লিখা লিখিটো নাই। লিখা লিখিটো বুঢ়া হাতটো বিয়া আছে না, লিখা নাই।